Hello and welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Official YouTube channel kelang arat do-an aphan sitame nelitum ahin pen ning kangsam kardom nangpajir-iklo, kardom. Nonke ilitum Karbi Anglong pen sitame penang an nongnam kachethang klong alunsepo alunsepi atum dopon-iklo. Lunsepo lunsepi abarim pen chenglok non ove kimi alunsepo alunsepi atum alunjir do-an sitame ilitum arjupon-ik longlo lapen ke lam kanarjan sitame thekpon-ik longlo. Non ove kimi angbong pen sitame ilitum penang an nongnam kachethang klong alunsepo alunsepi atum aphan sitame ilitum thekpon-ik longlo. Alanglitum kelun alunjir do-an arju-ik mepikpik lapen ke alanglitum asei sitame arju-ik mepikpik. Lapuson thakthaksi ilitum Karbi Anglong pen nongnam kachethang klong alunsepo alunsepi angbong pen lunsepo Prem Terang alangli ta inut abangphu-iklo. Alangli asei arju-ik mepik lapen ke alangli kelun alunjir do-an sitame sarpi sarpo pen danglok kethe keding lapen non ove kimi atum do-an sitame alangli alunjir do-an karju ning chingsam-ikpikpik. Alangli sitame ili Karbi alunjir anparta bang akhei alunjir kelun pon ta dopon-ik-olo. Laso ajoinesi alangli alunjir do-an ili Karbi akhei det kali, bang akhei sitame karju ning chingsam-ikpikpik lapen ke alangliphan ning chingsampik. Lasi pini labangso video along abangke ilitum alangli bang akhei alunjir kelun do-an ilitum arjupon-ik sinang mate alunjir amen do-an ilitum chethanpon-ik sinang. Nanglitum non nelitum avideo konat arong pensi kelangpon-ik bom ma comment along tokpon-ik ra pachinipon-ik tha. Lalote nelitum avideo konat arong pensi nangkelangdun-ik ma nelitum chinipon-ikpo. Akehai Prem Terang alangli kelun alunjir do-an amen lake Tejimala. Tejimala tomarno dhuniya gal dukhoni. Tejimala modar phuliya suma jasmine. Abeli. Abeli dubibole diya namibo junaki. Morom. Nalage Phulibo. Nelage phulibo ako epaha rojoni morom buku. Pohila Prem. Pohila premor onubhuti, hadori pritir buloni. Tumi Mor. Tumi mor hiyar sesa hihoron, tumi mor pranot utha. Ro Lagi Tuke He Sao. Ro lagi tuke he sao, dekhilei matiye pao, mure moina oi, moina oi. Sarfirasa. Main Sarfirasa hoon, tujh mein dooba sa hoon. Main Sarfirasa hoon, tujh mein dooba sa hoon. खामोशियाँ मेरी तू सुन ले, इतनी दुआ बस तू मुझको चुन ले। कितना सुकून है चाहत में तेरी, रहना मुझे बस बाहों में तेरी। तुझे चाहूं तुझे पाने की ख्वाहिश में जीऊं, है डर किस बात का जब मैं तेरे साथ हूँ। बेवजह। बेवजह रोए क्यों ये दिल, बेवजह क्यों चाहे तुझको, बेवजह रोए क्यों ये दिल, बेवजह क्यों चाहे तुझको, जबकि तुम किसी और की अमानत हो, जबकि तुम किसी और की अमानत हो। Lapen ke Barish. ये बारिशें कहने लगी जो मैं ना कभी कह सका, पाके तुझे पूरा हुआ। भी रहा। तू जो मिली तो है मिला अब जीने का फिर हौसला। बारिश की बूंदें है कह रही, खुल के जी लूं मैं इस दफा। मेरे सनम तेरी कसम, आगोश में ले लो मुझे, तेरे हैं हम अब हर जन्म। Nanglitum kadokave aphan setame choningri pon-iklo, neli labangso video along kethan kepachini pon kechokche do-an mate katingne pon do-iklang pulote nanglitum comment section along tok pon-ik ra pachini pon-iktha, lapen ke kechokche do-an abang ke nangdiya pon-ikpo pusi ning chethe pon-iklo. Lapen ke nanglitum akehai Prem Terang alangli bang akhei kelun alunjir do-an angbong pen kolobangso alunjir karjusi nanglitum ning kachingsam-ik nailo, comment along tok pon-ik ra pachini pon-iktha. Pini avideo lang-ik mesen pulote video aphan like-ik pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak video kaiketa kelang pon-ik longverji aphan nelitum achannel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethe pon-iklo. Tangte pini avideo ke pu-an-ik avelo. Kadokave sitame dome thakme. Kardom. Munthi nangne kanghon nangmun chiklovi, kechokche ke nangkali dobom ne. Nang raje nangkelang pen nangphan sengve karong araje. Pirbi ason dolang bong elong tangtha hasengpi angson. Kalo alam kethe pupe kanghon itum kejut ave. Mon jirso japsila kanghon nephan ne kero. Reng-un-elo kanghon jongsi nangle avete nanghenlo bo.